Hamren pen kilometer 30 doji kahelo Umbaso along Paipai niphai 7 ajo porphai 11 malom chek keroi atruck ihum tovar aber kesun phit ajok adim along amat inut apran dam nangjuilo. Birta keripdun ahut kelong ateng ke chek abiha keklem atum Sibo Sarma lapen Sibu Roy atum tove ajo apor Tapat pen truck ihum Nagaon an chek keponji aphan vanlo. Bonta kopai kelangno ajok Umbaso along tovar ajam kebi anparta kaheno et ajok chepharlep phit pusi kephovek atum pen chethan. Kachingkoi ahir kangtangpik ajok inut abangphu ke adim along amat apran damjuilo. Kithilot abangphu amen lake Nagaon Salmari asor Ajit Ali arta 48 pusi pangthekpon. Gari kachingkoi ahut kephodun kadokave bang throksi pusi chinidun. Laso angbong pen Sibo Sarma lapen Ramson Timung ke penang an areng ahu sodunlo. Areng ahu keso atum Hamren Sub Divisional Hospital alongsi sechelangbom. Hemphu ke chek ponvek abang he. Chek ponvek abang he, laso here abang. Sibo pine, pine. Mat nelitum abang ke chethapdun to ya le. Tum abang chek thapdun atum? Oh, chek thapdun. Dak chek pum ko-an lo van la atum ke? Dak phar throksi ra pum 50. Katu Umbaso last aru. গাড়ী মানে কেইজন আছে? সাতজন। সাতজন। ড্ৰাইভাৰ লৈ সাতজনেই হ'ব। ইহঁতে তিনিজন, পাঁচজন, ছয়, সাতজনে আছিলোঁ আমি। নামটো ইমান নাজানো নহয়, এটা ৰাম আছিলে, শিবু, মই, এইকেইটা তিনিজন জানো আৰু বাকীকেইটা নাজানো। কিন্তু সদায় লগ পোৱাই মানুহ, সদায় চিনাকি আৰু, কিন্তু নামটো নাজানো নহয়। হা? একজনতো মৰি গ'ল, ডেথ হৈ গ'ল এইটো। এইটো দৰ্জা খুলি। এইটো নগাঁও হ'ব দেই, গাড়ীৰ লগত অহাটো। এইটোতো আমাৰ ইয়াতৰ নহয়। গাড়ীৰ লগত যিজন আহিছে, সেইটোৱে আৰু। নাম নাজানো, এইবিলাকতো আৰু গাড়ীটো মাতাহে ভাড়া। গাড়ীৰ লগত অহা দুজন। অ। বাকী চাৰিজন আপোনালোকৰ ইয়াত লোকেল নেকি? অ, বাকী আমি পাঁচজনতো আমাৰ ইয়াতৰে।